ja ühtlasi selleks, et mitte ressurssi raisata ja teha uurimusi, uuringuid, siis raske on võibolla sellega leppida, aga ma koostasin äärmiselt hea ettepaneku, see on täiendada eelnõust johtuvalt küsitlus küsimusega, kas Tallinna linnapea on õigel teel ja võimalike vastuse variantidena A. Edgar on hea, B. Edgar on väga hea, C. Edgar on geenius. Palun muudatusettepanekuid toetada. Ja viimane ettepanek Tarmo Kruusimäelt täiendada eelnõu johtuvalt küsitusest küsimusega, kas Tallinna linnapea on õigel teel. Seega täiendada eelnõust johtuvalt küsitust küsimusega, kas Tallinna linnapea on õigel teel ja võimalike vastuse variantidega, Edgar Savisaar on hea, Edgar Savisaar on väga hea, Edgar Savisaar on geenius. Mis on linnavalitsuse seisukoht? Raske südamega ei toeta. Linnavalitsus ei toeta. Kas keegi soovib hääletada? Panen teie ette selle muudatusettepaneku hääletusele. Palun teie seisukohta hääletada. Poolt 9, vastu 38, 2 erapooletut ei leidnud toetust.